สวัสดีครับ le iqnan nar maerteuv-eu aqkaq lawr, maerteuv aqkaq tsawrhaq shir gar, tsawrhaq bafpanq-ir arnan nga iqnan nar lawr, gar oe taq nae jawrluf ma lawr. วันนี้ก็มาร่วมงานศพที่หมู่บ้านแม่เต๋อนะครับ แม่สะรอนนอก Heudeuq nar daqyan ha nga daqyan lawr. Darbof dawq darbof. สวัสดีครับ le iqnan nar maerteuv-eu aqkaq lawr, maerteuv aqkaq tsawrhaq shir gar, tsawrhaq bafpanq-ir arnan nga iqnan nar lawr, gar oe taq nae jawrluf ma lawr. วันนี้ก็มาร่วมงานศพที่หมู่บ้านแม่เต๋อนะครับ แม่สะรอนนอก Heudeuq nar daqyan ha nga daqyan lawr. Darbof dawq darbof. Heugar jawr nae sheuqghae luf-eu saqlaq pyeuf ma de lawr. Khoermirnae yawqghaq nar laqkhaq tiq caer hageuf ma lawr. Lafkhoer paw jawrhar-eu tsuif ya nga siq lawr. Nar, aqtsu hawr ni oeqpaq nga oeqpaq lawr. Ardui ha Kalizaq deuq ghae lawr, laeqhmq deuq nar beu laeqhmq nae oe nar, ghawqnyoer janrgar lavsav deuq ghae-eu lawr, lavsav deuq, lavsav nga laer beu maq lavsav deuq beu maqjawr caw-eu ghaq nae lawr, jawr caw nar-anr khawf gawr tae yajawr jir-eu beu lawr, bifnaeq ma lawr. Aqlaf Miqyaer jaceuq gar le-anr ma lawr, guiqlanq ma lawr, larkeuv tsaq zaeq nyir-awq navluf-anr laqkhaq caer tavni hageuf ma lawr de. Ghawqmyani lar ngaq-anr dawr-awq jawrhar maqya mirnae baqlaq tav jawrluf nga tiqdeuq lawr. Cawshir duq gar lar nar ghawqmya jeq-eu dawqtsuif jav nga tiqghaq tiqnav nar. Cawshir duq gar larkeuv mawf-eu tiqghaq tiqnav nar, aqyuif aqnyir laer tanqpuq mawf-eu lawr. Aqyuif aqnyir laer tanqpuq mawf-eu deuq nar, aqjeq mirnae ngar nar cawshir nar aqyuif aqnyir taf deuq nar yawqghaq nav lar mae laer noeqtmq beu lawr-iq. Teumirnae aqjeq loq-anr nae lar khawf aqnyir, aqjeq noeqtmq nae lar khawf aqnyir, aryamq heu yamq nar aqdui ha yanrdzanr gharduq Miqyaer jaceuq-awr nae, yawsanrkhof yawqjeq nav bi lavluiv gharduq, Miqyaer-euq aryamq mae laer aqdui ha yasiq nya mae lawr. Aqjeq yanr tawqluf khawfni, aqjeq-eu zanr ir khawfni aqdui ha tsawrhaq yamq mirnae, aqyawf jeq aqyawf yasiq nya mae. Aqjeq dzeur nya laer aer mae lawr de. Maqle mawf khawf maqghae nya-eu jeq, Maqtmq mawr khawf maqdzawr dzeur nya. Yawqghaq navluf yale garma pyeuf mae. Gaq-eu dzer arnav-anr, pyurshuir saer armyav jav khawf, tiqnan aq, ya byaerdzae zaqjir mae. Maqdawq nya laer maqsiq nya-eu jeq, yaqguq tsawrmawq maqtser-eu jeq, yawqghaq navluf yashar garma pyeuf mae. Daqma zuirnyir daqmya bidawq, maernmr tsawqdeuq ngae-eu khawf, mirtsaq-anr byaer-awr yaghawq-ir mae. Maqpar yamawr mae, mawrmawr saerlar-eu khawf, miqkhoertav jawr-eu arnan-anr, maqpar yamawr-eu khawf, aryamq tsawrlar ngae nan, Miqyaer-euq nymr-anr tanqpuq lar ma. Maqle mawf khawf. Nawq ghaqdov daefni nuima bi lar, nawq ghaqdov daefni mirtsaq myawrganr ngaq taqza ma, ngar nuima maqtsawv. Maeqhu paw le-eu ghaqdov ghaq bi lar, gaqma maqbanq ir ni, Miqyaer aqdui yawdzanr navluf uvlanr luf mae. Nawq-eu gharduq daefni, nawq ghaqdov daefni nuima bi lar, nawq ghaqdov daefni mirtsaq myawrganr ngaq taqza ma, ngar nuima maqtsawv. Maeqhu paw le-eu ghaqdov ghaq bi lar, gaqma maqbanq ir ni, Miqyaer aqdui yawdzanr navluf uvlanr luf mae. Miqyaer aqdui-anr, Miqyaer aqdui yawdzanr navluf uvlanr luf mae. Bae-eu yawsanr pyeuf-awr, khar pyeuf kharjav-eu jeq dovlar nyani nuima tsaq-awr baenaeq laf-euq yawsanr pyeuf-eu, ngaq ha Aqda Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan nawq-euq guiqlanq-anr par jaceuq ma. Tiqdzerdzaq-anr yawdoer lawr khawf, tiqdzerdzaq-anr yawmuiq jeq ngaq ha-anr bifnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr mq bae mir bae bae-awr, khar pyeuf kharjav jeq bae jir ngae, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr bi haw teq bi haw lanr-awr, bi pov dzaq bi pov dawr gharduq, tsawrhaqzaq-anr khawf, mirtsaq shaqjaev yur-awr ngaq ha tsawrhaqzaq-anr taev naeq laf-euq mae. Ngaq ha tsawrhaqzaq-anr taev ngae, yawqjeq nav khar pyeuf kharjav jeq-anr bi haw lanr-awr, maqshir nya-eu maqnar maqgawr-eu mirkhanq laer Eqdeq yarkmr bae-awr bijawr ngae, nawqnae baetaq-euq jeq-anr puiq-awr nae, nawqnae baetaq-eu jeq-anr muir-awr nae, Eqdeq yarkmr nae dov-ir ngae nan nae shir-eu jeq bi keuvle-awr, shir-eu jeq yadaq-euq baqdanae, hae iqnan ngamaf shirtaq-euq yawbui-anr tafler-awr nae gar heu hmq yamr-eu laer ghae nmq ma de. Aqda Miqyaer-or, heu-aq ngamaf mirtsaq khoertav keuvle-euq iqbax-euq baqdanae shir-eu jeq za-euq baqdanae, Iqbax-euq arpoeq-aq yashir mae laer aer-eu lof-aer yashir-eu mae, shiqshaq jir ngamaf yashir-eu mae laer yawqghaq nav siqduq taq-euq mae. Khoermirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan haeq ngamaf zaqma miqpaq yawq, ngaqha yawqha-euq aqzaq hawr nae, cawq maernmr deuq hawr nae, aqyuif aqtsu aqpiq aqbawr dawqtawvluf naeq-aer khawf yaghawq ir-euq mae. Mirtsaq-euq siq-anr daef-eu shaqjir heu yapeuq ir-eu laer yaghawq ir-eu artiv nawq nae biftaq-euq jeq-anr tsaq-euq mae. Khoer baqdanae iqnan yashir taq-euq yawbui heubui-anr tafler-awr yalar uiq taq-euq yawqghaq navluf, ngamaf maqcaev dzeur nya jeq-euq garma pyeuf-awr, maqcaev buq nya-eu zir ngamaf maershuir maqshuir dzeur nya-eu hawr nae jaqmyawf maqmyawf nya-eu zir anr-eu ma yawqghaq navluf. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tiq ghaq lawr nav 70 khof daef-awr tiq ghaq lawr nav 80 khof daef law khawf nae-aq, shaq-eu zanq-eu jeq hawr nae guv gav-eu jeq taef-aer tanqpuq-awr nae yadaef buq yadaef dzeur-euq mir-a. Aerlawr khawf nae-aq, nawq nae ghawqshaq gaq-eu jeq mirtsaq khoertav bi keuvle-euq khoer-aq, ngamaf-euq shiqshaq jir yashir-eu lawr khawf, Yeqsur Kali-euq baqdanae saflar daef-eu jeq bifnaeq-eu gharduq Yeqsur bi oe-euq baqdanae, iqnan ngamaf noeqtmq-anr laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baqdanae ngaq ha khawf ghofdaef lar-euq ma laer, laqkhaq caer duq tiq hmq par anrlar-awr ghaq par za lar taq-awr, ngamaf-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer caer nuisar of of yajawr-eu guiqlanq huiqma laer nawq guiqlanq-anr par jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq iqnan yawbui heubui-anr tafler-awr nae yamr paq-aer ghae-eu, yangaeq yatov paq-aer ghae-eu saqlaq saqma deuq hawr nae, yanarhaq-eu yawqghaq navluf nuima lar-eu yawmuiq pan-awr nae, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqjeq yamr nmr, aqjox yajanr nmr, ardanq aqjox yabae nmr, arsaq gar ya saqler la laer siqnya duq nya ni, iqnan nawr sheuqghae naeqlaf lawr, nawr uvlanr le laf de. Nawr uvlanr le-awr nae, yamr yashar paq-aer ghae gar-eu deuq, yangaeq yatov paq-aer ghae dawq ardui artiv heu yawmuiq paq-aer tiv tsaq nya-awr nae, yamr yashar ngae, guv gav jeq shaq-eu zanq-eu jeq larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir, saeqtanq uqduq nar maqaer, nargawr daq lar maqaer, haeq iqnan garghawq naq naq lar ngae, ghaq par-anr dzaeqlar-awr nargawr taqler-awr laqkhaq caer lar-awr nae yawbui heubui-anr tafler-awr nae, maqghov shaw-eu jeq ghovshaw dzaeqlar nyani khawf, Aqda Miqyaer nawr mr naeqlaf laer nawq-anr tanqshar mawf-eu mir-a. Ngaeq-eu tmr-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer-or, ngaeq-eu tersar aqyawf ghaq aqyawf nae dovle lawr khawf nae-aq, tersar-euq lafkhoer baoq nawr dawv-anr naeqlaf laer nawq-anr anaeq ma de. Haeq iqnan mrdanq bae-eu laer ghae nawq-anr aryamq lafkhoer mrdanq bae lar naeq-aer, ghanrcae mrsaq saq gar keuvni, nawq-euq yawshawr saflar ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf nae jawr nae gar mr-anr toeqciv naeqlaf-awr, haeq gar ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shiqshaq jir heu peuq-ir aryamq tsaqlar-eu baqdanae yapeuq ir-eu zaqma miqpaq aqyawf maqduq panqler khoer, maqbaf dzaeler khoer tiqkhaer khaeq aryamq zmq-awr nae, ngamaf yamr yashar gar-eu deuq dawqtawv nawr uvlanr le laf de. Dawqtawvluf-anr nawr sheuqghae naeqlaf. Danqbae-aer nae aqjeq yamr yashar maqkaq dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma. Yawqjeq navluf-anr uvlanr nya-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq khoerlof shar-eu ma. Dawqcawq puq ma lawr. Guiqlanq huiqmya yawqghaq navluf lawr. Tsawrcawq aqghoe zaq oe deuq jircu ni lawr. Aqyuif aqnyir lawr, aqghoe aqmuiq yawqghaq navluf ni, ngaq ha nae kharaer keuv lof-aer khartsaq keuv lof-aer larkeuv naeqlaf-euq lawr. Aryamq yurdov larkeuv naeqlaf-euq nar, ngaq-euq armawf-a lawr. Ngaq paeqzaq paqmawf laer awqsawr nya mae. Aqyawf nar aqyawf aqli, aqyawf aqli nar maqjawr-ir-a lawr. Ngaq-euq ardov lawr. Aqma-euq jeqhu nae ghofle dzeur-euq mae. 10 khof dzaeq-aer nga lawr. 16 khof. Aqyawf-euq oeqpaq naeq-aer bi duqpanq nga lawr. Nymr nar beu lawr. Aqli ghaq maqjawr khawf, aqli-or nae oeqpaq jawr mae lawr. Aqli-or nae oeqpaq jawr, aqli nyiq li, lawr. Iqnan nar aqli aqyuif ghaq bar aqcawq meuq-anr garja mr dzaq le-eu maqgha ghofle-a lawr. Myavbi dovle mir-a. Heughaq nar aqnyir ghaq lawr. Nar aqbur aqyuif ghaq nar bar maqle meuq-anr danqdzaq-ir taq. Nar aqbur aqnyir ghaq gar jawr mae lawr. Aqyawf oeqpaq oeqghaq jawr nmr-a. Aqli deuq nae maqgha duqpanq khawf, oeqpaq nae bi duqpanq nga lawr. Nymr nar teunuv khof 50 khof byanlar jeq lawr. 50, ngaq armawf-eu arkhof nar 50 khof lawr. Guiqlanq huiqsaef mya lawr yawqghaq navluf ni. aqyawf-euq daefle-eu arnan-anr maqza siqnya deuq hawq jawr mae lawr. Aerkhawf ni, aqyawf shir nan-anr iqnan za siqnya nga. Lawr, aqduimaf yawqghaq na ghae nae, tiqgar tiqghaq jawr khawf, dzeurlaf ngae, arpaq arca ca nar, yawqghaq na-awq ni, aqghoe aqmuir zaqma yawqghaq na-awq ni taf ghae nga lawr. Khoer baqdanae, tiqghaq tiqlar ghae nae, tiqghaq khof pyeuf nar tiqghaq khof tov-aer, iqnan lar uiq nae aqyawf duqpanq naeqlar laer lar uiq taq-euq yawqghaq na-awq aqmuir zaqma-awq bawq aqghoe zaq oer, lawr, tsawrtsawq aqghoe zaq oer yawqghaq navluf, guiqlanq huiq mya lawr, guiqlanq huiq saef mya yawqghaq navluf ni nan, daefnan maqsiq nga laer shir nan bisiq nae, yawhuiq maqjanr nya khawf, yawnyir nyir-aer, lawr, ghae-aer nae, aqyawf aqli nae maqbi duqpanq khawf, oeqpaq oeqma nae bi duqpanq khawf, yawqghaq nav ghae-aer nae, duqpanq lar-euq arnan bipyeuf lawr, guiqlanq huiqma de laer. Tiqburyir kur ngae maqbov nya, daqma buryir kur ngae maqlof nya laer car mae lawr. Saqlaq ma jawrgar yawf-aer jir nar. Nar, saqlaq nuideuq lawr, nuideuq par yawf lar nar, gar nyiq ghaq jawr taef nga. Nar ghaq lawr lawr. Saqlaq, saqlaq, lar saqlaq. Aqgar bi yawf lar. Nar, aqbawr shawq. Oeqpaq-awq ngir saqlaq beu. Mqsar pov nar hawq dzaqler ghae ma le.